Кызлар, малайлар, Әйүя қаласығына рәхим итегеҙ. Сәләм! Дуҫтарым, таҡтаға иғтибар менән күҙ һалығыҙ әле. Алдыҡ, Гөлназ апай. Эйе. Шунан. Күрәһегеҙме, әллә күпме һүҙ йәбештерелгән. Эйе. Шуларҙы мәғәнәһе буйынса төркөмгә бүлергә кәрәк. Ого, ауыр ғына бит. Наҙгөл, Салауат, әйҙәгеҙ беҙ һеҙгә ярҙам итәйек. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Күҙ ҡурҡа, ҡул эшләй тиҙәрме әле? Әйҙәгеҙ, эшкә тотондоҡ инде. Булдымы инде? Булды, Гөлназ апай, булды. Булды, булды, булды. Гөлназ апай килеп сыҡты шикелле. Әйҙәгеҙ бергәләшеп уҡыйыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ. Кире, арҡыры, бәләкәй, остоҡ, ҙур утлаҡтай, көслө, ғәйрәтле. Иғтибар иттегеҙме? Төрлөсә яҙылһалар ҙа, был һүҙҙәр мәғәнәһе буйынса оҡшаштар. Ҡыҙҙар, малайҙар, беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ. Әйүә ҡаласығы буйлап сәйәхәтебеҙҙе башлайбыҙ. Әйүә ҡаласығы. Дуҫтарым, бөгөн беҙ һеҙҙең менән Алмасыбар урамы буйлап сәйәхәт итәсәкбеҙ. Ә һеҙ беләһегеҙме, Алмасыбар тигән һүҙҙең эсенә әллә нисәмә һүҙ һыйған тиҙәр. Әйҙәгеҙ шул һүҙҙәр менән танышайыҡ. Үҙем үҙекәйем беренсе. Ал. Алмағасым сәскә атҡан, сәскәләре ал ғына. Бөрөнән сыҡтым тип сәскә, елдә елп-елп ҡағына. Афарин. Алма бешә алма ағаста, ә гөлйемеш ҡыуыҡта. Алма менән гөлйемеш килде беҙгә ҡунаҡҡа. Шәп булды, Наҙгөл. Алтынбикә апайҙың булған ти алмас улы, армаҫ талмаҫ улы, һәр эштә лә уң ҡулы. Афарин, Салауат, шәп булды. Сыбар. Сыбар тауыҡ ҡыт-ҡыт килеп тибенә лә тибенә. Әллә инде бейеп йөрөй үҙе белгән көйөнә? Әйбәт, ниндәй шәп һүҙҙәр йәшәй икән был урамда. Әйҙәгеҙ бергәләп әйтәйек. Ал, Ал, алма, алма, алмас, алмас, сыбар. сыбар. Әйҙәгеҙ бергәләп. Алмасыбарҙың эсенә тағы ла ниндәй һүҙҙәр йәшенгән икән? Уларын да эҙләп табайыҡ әле. Үҙем үҙекәйем беренсе. Әйҙә. Мал. Дөрөҫмө? Әйе, бала, Бар, бес, Быса, ара, асыр, сыр. әйе, асыл, Сым. Ого, бик күп һүҙҙе һыйҙырған икән эсенә алмасы бар. Ә бына кем әйтер? Ул ниндәй һүҙ? оҙон һүҙ. Дөрөҫ. Ҙур хәрефтән яҙыла. Ә тағы ла, тағы ла алмасы бар ҡушма һүҙ. Эбит, Гөлназ апай. Әйе. Алма һәм сыбар тигән һүҙҙәрҙән ҡушылып яһалған. Вәт. Эй, ошолар ҙа аҡыллы ғына бит әле үҙҙәре. Ҡайһы берҙә тейем. Өн бай, ә мин ишеттем. Наҙгөл. Дуҫтарым, әйҙәгеҙ әле бер уйын уйнап алайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ. Шарты шул. Ара тигән һүҙҙең башына һәм аҙағына берешәр хәреф өҫтәп яңы һүҙҙәр уйлап сығарыр кәрәк. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Иҫегеҙҙә ҡалдырҙығыҙмы ниндәй һүҙҙең? Ара. Ара. Ара тигән һүҙҙең. Аңламаным, Гөлназ апай, аңлат. Хәҙер үҙем башлайым. Әйҙәгеҙ. Тыңлағыҙ, йәме? Ара, тараҡ, Ҡараҡ. Дөрөҫмө? Ә, аңланым. Һарай, дөрөҫмө? Дөрөҫ. Афарин. Тағы. Харам. Марат. Афарин, дөрөҫ. Ә тағы ла, тағы ла кем әйтер? Алмасы бар тигәндә нисә һүҙ, нисә ижек, нисә хәреф? Бррр, Хәрбикә. Уф, арыным. Артыңдан ҡыуалармы әллә? Салауат, нисә хәреф? Һана әле. А, Л, А, туғыҙ хәреф, туғыҙ өн. Әйе. Дөрөҫмө? Дөрөҫ. Ура! Нисә ижектән тора? Алмасы бар. Нисә ижектән? Дүрт ижектән. Әйе. Ә тағы ла ниндәй һуҙынҡы өндәрҙе ишеттегеҙ? А, А, Ы, А, Әйе, ә тартынҡы өндәр ниндәй? Йәгеҙ әле. Л, М, С, Б, Р. Шәп. һүҙҙәр төҙөп ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ. Береһенең аҙағында нөктә, икенсеһендә һорау, өсөнсөһөндә өндәү билдәһе торһон. Минең баш етмәй. Хәрбикә, ярҙам ит. Һы. Үҙем аңлатам. Килегеҙ. Әйҙә, әйҙә. Алмаш? Алма нөктә. Юҡ. Дуҫтарым, һеҙ ҙә уйлап ултырығыҙ, йәме? Әйе. Өндәү билдәһе. Әҙерһегеҙме инде? Әйе, әйе, әҙербеҙ. Үҙем башлайым. Әйҙә. Тыңлағыҙ. Бигерәк әсе алма тештәр ҡамаша. Ого, шәп, әйе, шәп. Нәргөл, алма ашағың киләме? Салауат, ә алма тәмлеме? Әһәй, ҡарағыҙ әле. Ҡып-ҡыҙыл алма. Афарин, был юлы ла һынатманығыҙ. Ә хәҙер сыбар тигән һүҙгә һүҙ үҙгәртеүсе ялғауҙар ҡушырға кәрәк. Үҙем, үҙем әйтәм, хәҙер, хәҙер. Сабыр ит, Хәрефбикә. Тәүҙә иҫкә төшөрәйек. Ниндәй ялғауҙарҙы һүҙ үҙгәртеүсе ялғау тиҙәр? Беләм, беләм, тигәнәй. Һүҙгә ҡушылып Гөлназ апай, дауам ит әле. Ул һүҙҙең икенсе һүҙгә бәйләнешен күрһәткән ялғауҙарҙы һүҙ үҙгәртеүсе ялғау тиҙәр. Әйе. Вәт. Үҙем әйтәйем тигәйнем. Йәгеҙ, кем дауам итә? Ниндәй һүҙ үҙгәртеүсе ялғау ҡушабыҙ? Сыбарғанмы ни? Дөрөҫ, Салауат. Әйе. Наҙгөл, һин нисек уйлайһың? Сыбарҙың. Әйе. Сыбарҙы. Сыбарҙа. Афарин. Афарин. Ҡыҙҙар, малайҙар, әйҙәгеҙ әле беҙ һеҙҙең менән бер тиҙәйткес әйтеп алайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Башта яйлап, аҙаҡ шәп-шәп итеп кенә. Ярай. Серәкәй себенде себендәк ти. Себен серәкәйҙе сәрелдәк ти. Шәберәк әйтәбеҙ. Серәкәй себенде себендәк ти. Себен серәкәйҙе сәрелдәк ти. Тағы ла. Серәкәй себенде себендәк ти. Себен серәкәйҙе сәрелдәк ти. Әйе. Уф, арытты. Дуҫтарым, йәтешләп ултырып алығыҙ әле. Ултырҙығыҙмы? Хәҙер беҙ һеҙҙең менән бер уйын уйнап алабыҙ. Ҡулығыҙға бөҙрә башлы бәпембә тотҡанбыҙ икән тип күҙ алдына килтерегеҙ әле. Күҙ алдына килтерҙегеҙме? Хәҙер тынды танау менән һурабыҙ ҙа, аҙаҡ ауыҙҙан ныҡ итеп өрөп сығарабыҙ. Бәпембәнең таждары осоп китергә тейеш. Әйҙәгеҙ әле. Ҡалай матур. Осмай. Гөлназ апай, осмай Минеке лә осоп бөтмәне. Остомы, Салауат? Әйе. Минеке лә осто, әйе. Әйҙәгеҙ. Ана, ана, осто. Йә, Наҙгөл, эшләп күрһәт әле. Салауат эшләп күрһәт. Ана! Берәү генә ҡалды. Әйҙә, осора. Хәрефбикә. Миндә лә берәү генә ҡалды. Ҡыҙыҡ булды. Башығыҙ әйләнмәнеме? Баш әйләнде. Был уйын саҡ ҡына башты әйләндерә. Шуға үтә ныҡ оҙаҡ итеп эшләргә ярамай. Күҙҙәребеҙгә лә ял кәрәк, шулай бит? Әйе, кәрәк. Хәҙер ҡулдарҙы билгә ҡуйып, ҡуйығыҙ әле. Бер-берегеҙгә төртөшмәй генә, башты бормай ғына алмаш-тилмәш терһәктәргә ҡарайбыҙ. Аңланығыҙмы? Әйҙәгеҙ, башланыҡ. Ә хәҙер күҙҙәрҙе сәғәт уғы ыңғайына һәм киреһенсә йөрөтөргә кәрәк. Әйҙәгеҙ. Аҙаҡ танау осона ҡарарға. Ә хәҙер ҡулдарҙы алға һуҙырға ла, бармаҡ остарына ҡарарға кәрәк. Шунан өҫкә күтәргәндә тын алырға. Шунан бармаҡ остарына ғына ҡарап тынды сығарырға. Әйҙәгеҙ, баштан эшләйек. Тағы ла бер уйын уйнап алайыҡ әле. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Һеҙ хәҙер һуҙынҡы һуҙынҡы өндәрҙе йырлап, ә егеттәр, һеҙ тартынҡы өндәрҙе шәп-шәп итеп әйтергә тейешһегеҙ. Дуҫтарым, ә һеҙ үҙегеҙгә оҡшаған команданы һайлап, беҙгә хәбәр итерһегеҙ, йәме? Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар, ә, Егеттәр, Т. Т, Т. И. С. Ө. Р. Ә. Әйе, яҡаласығыҙ! Шулай итеп, ҡыҙҙар, малайҙар, бөгөн беҙ һеҙҙең менән Алмасыбар урамы буйлап сәйәхәт иттек. Был урамда шул тиклем шуҡ һүҙҙәр йәшәй. Беләһегеҙме, улар алмасыбар тигән һүҙен эсенә кереп йәшенгәндәр. Көскә таптыҡ үзләрен. Эйе. Ғәләмәт күптәр. Әйҙәгеҙ әле шул һүҙҙәрҙе тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайыҡ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Ал, Ал, алма, алма, алмас, алмас, сывар, сыбар, бала, бала, мал, мал, бар, бар, быс, быс, быса, быса, сыр, сыр, асыл, асыл, сым, сым, ара, ара, асыр. асыр. Ә кем әйтер, алмасыбар тигән һүҙ нимәне аңлата? Аттың ҡушаматы Ивет. Эйе. Эйе, ауылда шундай ат бар. Ә тағы ла ул дүрт ижектән тора. Вәт. Әйҙәгеҙ бергәләп әйтәйек әле. Алмасыбар. Ә тағы ла сыбар тигән һүҙгә Һүҙ үҙгәртеүсе ялғауҙар ҡуштыҡ, шулай Эйе, эйе, Гөлназ апай, шулай. Әйҙә, уларҙы ла әйтәйек. Сыбарға, Сыбарға, сыбарҙың, сыбарҙың, сыбарҙы, сыбарҙы, сыбарҙа. сыбарҙа. Мына ниндәй шәп һүҙ булып сыҡты алмасыбар. Киләһе тапшырыуҙа тағы ла матур-матур һүҙҙәр менән танышырбыҙ әле. Ә хәҙер беҙгә хушлашырға ваҡыт етте. Һау булығыҙ! Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем, дуҫтарым, хушығыҙ!